Merry Christmas po. Ngayon pong kapag masusyanta mo ngayon kapaskuhan iti, yabe tala po ka rin kaya katamong panalangin, dahil intensyones da rin makatuki. Pasalamat, Mr. and Mrs. Ramon Rosana Villegas, Amelia Gomez and family, Belina Katigbak and family, Nerissa Francisco and family, Serbi Day Choir, Arsenio and Marta Kabiling, Mila Nagit, Jose Diosa Apari, Eric and Winnie Gopez, Neil Erwin Gopez, Speedy Recovery, Domingo Gosun, Mary Grace Pangilinan, Birthday, Derek Tumambing, Jonard Macasyas, Kiana Sabrina Dingal, Special Intention, Melanie Kanda, Dinkaladwadari, Serafin, Euphemia, Lozano, Aaron Neil, Franklin, Efren, John Paul, Glenn, Tenafrica, Jerwel, Cristina, Abelino, Alejandra. Impong kapag masusyanta mo ngeni, panimunane pong Father Chody. Makiabeta mo po kareng koro para kantaing dalit apamuklat. Sablang anak ng Diyos, luksok kayo king tula. Uling ibait ya Jesus. Manalangin kamo, pasalamat king ikpa. Salamat pumibait ya Jesus. Pastor King marangne, magpastol ka ring tuka. Karela pepakit ya, inganghel na ningginu. Ay kayo tatakot, masayang balita ko. May bait yang ening benging tala pagligtas yu. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo tintula. Uling ibait ya Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kingig pa. Salamat pumibait ya Jesus. Punta kayo ka rin, tanda ka ni tiyay ni. Lingot makakera, makabalot king lampin. King syudad ng David, karin king Bethlehem. Sulong unta na kayo, dalawan niya inginu. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo king tula. Uling ibait ya Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kingig pa. Salamat pumibait ya Jesus. O banalay pa, puso mimit ng saya. Sinlagya king biyemi, intalaning bayong be. Karing sablang tao, karing sablang lelangan. Magaring kapayapan, magaring katuliran. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo king tula. Uling ibait ya Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kingig pa. Salamat pumibait ya Jesus. Pastor King marangle, magpastol ka ring tupa. Karela pepakit ya, inganghel na ningginu. At kayo tatakot, masayang balita ko. May bait yang ening benging tala pagligtas yu. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo king tula. Uling ibait ya Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kingig pa. Salamat pumibait ya Jesus. Punta kayo ka rin, tanda ka ni tiyay ni. Bingot makakera, makabalot king lampin. King syudad ng David, karin king Bethlehem. Sulong munta na kayo, dalawan niya inginu. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo king tula. Uling ibait ya Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kingig pa. Salamat pumibait ya Jesus.
Nablang anak ng Diyos, luksok kayo king tula, uling hibahit niya ni Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kingit pa, salamat pumibahit niya Jesus. Salamat pumibahit niya Jesus. Salamat pumibahit niya Jesus. Kinagyan ng ipa, ampun ng anak, ampun banal na Espiritu, ing grasya ng ginitong Iso Kristo, ilugon ng Diyos, at imingagong di banal na Espiritu, manatiliya kaya kayo. At keka antimurin, Kapatad maya pabak kekongan. maya payabak po amo. Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas po. So greet one another, a very Merry Christmas. Yung katabi, Merry Christmas. At bigyan natin ng malakas na palakpak ang ating Panginoon ito yung kaarawan. So mga kapatid, sa gitna nitong pagsubok na hinaharap ng mundo at ating hinaharap, nandito po tayo bilang mga anak ng Diyos, nagpapahayag ng ating panampalataya, ng ating pagmamahal sa ating Panginoon Kristo dahil ito ang kanyang dakilang kaarawan. So 2,000 years ago, isinilang ang kaligtasan sa buong mundo at isinilang ang ating tagapagligtas, ating Panginoon Kristo. Kaya po, pasalamatan natin ang Diyos at patuloy natin ipagdasal ang buong mundo, ang ating bansang Pilipinas, ang ating bawat tahanan. Let us pray for protection, for good health and healing, lalo na po na alam natin na ang epicenter ng lindol kanina lang po, 7:43, just this morning, I'm in Batangas. Pagdasal natin na yung napiktuhan 6.3 earthquake in Batangas, na sana po walang buhay na nasawi at wala masyadong pinsala na nangyari nitong recent earthquake this morning lang po. So ito ipagdasal at mga kapatid tayo rito na feel natin medyo malakas nga dito, pero ipagdasal natin. Kaya nga let us pray for the let us prepare for the unpredictables to come, mga pangyayari na ating buhay. Kapatid, sasabi tamo king Ginoo, ina katadaramdaman. Dapat ating oras ang itaya pakiramdaman. Adwan king Ginoo, impatawaran na katamo. Iyakas ng ini manginari kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos na may Pangmaypayin tutu. At kayo kapatad, uling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapo ka Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sa Belanganghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko, king Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa may payang tutu, pagkaluan ng katamo, at king pangapatawaran ng kasalanan ng tamo, inang katangan sana, king biyalang hangga. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe
Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. At kinyato kapayapan ka rin tao, kaya ang kalukuran. Ginang Diyos sa rining banwa, mayupay ang Diyos sa tikpa. Sasambanda ka, pasalamatan da ka. Pupurianda ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginong Hesu Kristong bugtong nanganak ningip ka. Ginong Diyos, Kordero ng Diyos. Ikang nilalako king kasalanan niyato. Pakaluluan mo kami. Ikang makalukluking wananing ipa. Tanggapan mo ing panalangin ni. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Muling ikang bukod ng banhal, ikang bukod ng Ginoo, ikang bukod ng kakatas-katasan, Hesu Kristo, kagom ng Espiritu, banal, ting ligaya ng Diyos ikaw. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos ning lugod, iparing sabla, ing dalumdong alimaganam king yato, dininan ing dalan, ing masala ng munag, mingkekang amano, may katawan taho, gawan mo king meto nga balayan iting sala, at tapat king kekang amano, banadalamiya ang kekang biye, king yatang maninaya, ipagkalog mo iti, king kapamatan ng Kristong Ginoo. Magiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibad, kinlibro ning Propeta Isayas. Makayamayang tatangalan, itang talapamalitang daratang daralan, karing kabundukan. Magdalang maya pabalita, ing balita na ning kapayapan. Magdalang tula, ipabalo na ing tagumpe, at sabyan na king Siyon,
ingke kang Diyos, ariya. Detang magbante king syudad, kukulisak lang miyabe-yabe king tulara, akakit da karing sarirang mata, ing pamagbalik na ning Gino king Sean. Mangulisak kayo king tula, miyabe-yabe kayong magkanta, ikong kakarinan ning mengalasak ning Jerusalem, pamatulanin ning Gino ing balen na, linigtas na ni ing syudad na, gamitan ning Gino ing banal ng upaya, iligtas na la ring memalen na, ating mabilog ayato, iti akit na. Amano ning Gino, Salamat king Diyos. ing tagumpe ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ting sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Dalatinan niyeng bayong dalit ing Gino, ulining makapagmulala ng depatan, king sarili niyang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Ing tagumpe ning Dios ikit ing sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ing sablang tao ning yato. Pisyag ning Gino ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakit ng tune, ing pangako na king balen Israel, nakelingwan, karelamit muyang lugod, ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ing sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ing sablang tao ning yato. Ing lugod ning Diyos ikit ding sablang tao ning yato, dalit ka king Gino, uling masaya ka o meto yato, puryanye kambering dalit, akulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Dalit kong kapuryan king Gino, maniktigan kong lira, tsupanyoring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmong tula, king Ginong ari tamo. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tao ning yato.
ing tagumpay ni Diyos iki, ing sablang tao niyato. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayawlang paralan. Migsalitaya ing Diyos, karing kaya katamong pipumpunan, king kapamilatan dareng propeta. Dapot, kareting tawlingaldo, migsalitaya kaya katamo, king kapamilataning kayang anak. King kapamilatano, lelanganin ng Diyos, ing meto sikluban, at ing anak, ya ing tildwa ng talapagmano, king sabla, king kapupusaning panawon. Ya ing maslag ng sala, ning ligaya na ning Diyos, uling ganap ng kawangis, king kayang kadyosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilataning mayupaya ng amano. Ngening alinis na nala ning tao, ding dungis ning karelang kasalanan. Linuklok yo, king dane ng wanan, ning Diyos ang mayupayang tuto, karin banwa. Nung makananong ing lagyo, binyena ning Diyos king anak, lalagpo siyang epalak, king lagyo ning hanghel. Makanyanyang makapaygit epalak karelo. Kapilan man napasinabi ning Diyos, king kanino man karing anghel. Ika ing anak ko, king aldoy ti, meging igpamo ko. Ni naman sinabi king anino ning anghel, ako ing magingig pano, at yo ing anak eh. Antimurin inyang malapit niyang itubod ng Diyos, karete king yato, ing kayang anak apangane. Sinabi na, sukat den samban, ding sablang anghel na ning Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalantaya po ing maya pabalita. Hallelujah, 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 Ing meto ngayaldo, banal, daratang yakya katamo, may ako keni ikong sablang bansa, at sambanye ing Ginoo. hallelujah, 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 hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kya kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpang kay San Juan. ligaya keka o Ginoo. Kanitang kamumulan at yun ing amano.
ing amano kagumna ning Dios. At nung nanuya ing Dios makanyanya ing amano. Iba't pa king kamumulan ing amano kayagum na ning Dios. King kapamilatan ning amano lilangan ning Dios ing sablang bagi. Nanuman king milalang alang mipalyari nunemo king kapamilatan. Atyo kaya ing biya ning sablang mipalyari. At ing biya ay ito iya ing milyaring sala para king tao. Ito nga salang sa slag king dulom, ating dulom ina aday king sala. Tinubod ni ning Diyos ing meto nga tao, ing lagyo na Juan, dinatangyo ban munye patutuo tungkol king sala. Ban keto king kapamatanan ning kayang patutuo, maniwala la ring sabla. I Juan mismo aliwaya ing sala. Nune, dinatangya ban munye patutuo tungkol king sala. Inga mano ya ing tuni sala adaratang kiti king yato at babi sala kani sablang tao. At yune nga mano kiti king yato ing yatong lilangan ning Dios king kapamatan ning amano dapot ini akilala ning yato. Dinatangya king sarili ng balen dapot sikulde ring kiyang kabalen. Makanyan man atin mapilan at tinanggap kaya at sinampalataya la king lagyo na. Kariti binyi na ing karapatan ang maging anak no ning Diyos. Maging anak no ning Diyos eking paralan na natural king tao, eking pita ning tao, eking dapat ning lalaki, nune mga bait la king Diyos. Ing amano maging tao ya at mibiya busal tamo at ikitamo ing kiyang kamalan mga tulid mong bukod kaya at imong bugtong nanak ning ipa mitnong lugod at katapatan. Linto niya Juan at minyi patututungkol kayo at antikini ing kayang kakulyo at panaral. Itiya itang amanwan ko kanitang ngakong sinabi. Ing datang kay bat ko may gitya kanako. Uling bayo ko pa linto kay tiking yato ya atsune. King kamatutuanan king ganap ng lugod it tamungan tinanggap tamo. Wa mitumpang baboy ing kalam at pagkalubna. Pikalub ni ning Dios ing batas king kapamilatan ng Moises. Dapot ing lugod nat katapatan miras karintao king kapamilatan ng Hesukristo. Kapilan man alapang minakit na king Diyos. Dapat mipakilala ya ing Diyos karing tao, king kapamatan ing bugtong ng anak, ing anak akayagom ning igpa king panga Diyos at kaluguran ng tuto. Ing mayap a balita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. Makiramdam ko kinamay. Mga kapatid, mahaba po ang ating narinig na ebanghelyo. Ngunit ito'y mabubuo natin sa mga salitang verbum imperatum, verbum incarnatum. Ano ang ibig sabihin nito? First of all, it's a Latin word meaning the inspired word became word incarnate. Ang salita nagkatawang tao. Ing salita may katawan tao. Tama po ba ang kapangpangan ko? So the inspired word became flesh. Ang Pasko ay katuparan
ng John 3:16. And what is John 3:16? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life. The fulfillment of this particular verse in the Bible, which is the heart of the Bible, ang puso ng Biblia, nabubuo ang buong aklat nitong nag-iisang bersikulo, John 3:16. Kaya po mga kapatid, kahit saan tayo nang makakarating, sana po kabisado natin itong John 3:16. Ito ang kabubuhan ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Dahil ayaw ng Diyos na Ama na nanatili na alipin sa kamay ng demonyo ang tao ng kanyang nilikha, kawangis at kalarawan niya at obra maestra niya. Remember, on creation, we are God's masterpieces. At nung nagkasala ang ating unang magulang, nahiwalay ang tao sa Diyos. And the effect was total disorder, total chaos, at nagrebelde ang lahat sa tao. Nung hindi pa nagkasala ang ating unang mga magulang, friends ng lahat ng tao. Kung ang tao ay gustong kumain ng isda, uutusan na niya si Tiger. Tatawagin niya si Tiger, come. Manghuli ka ng isda sa ilog. Yung hito ha, malaki. Mamaya-maya, dala-dala ni Tiger. Hito. Kung gusto ng tao kakain ng manok, tatawagin na niya si Lion. Sabi niya, Lion, come. Manghuli ka ng manok. Gusto ko ng manok. Kung ang tao ay gustong kumain ng saging, sino ang utusan ng tao? Ano yung katabi nyo? Tingnan nyo. Di ba yung unggoy? Mamita siya ng saging. So, friends ng tao, utusan ng tao, because God give us the dominion to rule over whole creation. That is the original design of God. But what happened? Anong nangyari ngayon? At nag-rebuild na ang mga hayop na subukan mong utusan yung lion at tiger. Ay hindi po ba? Ikaw ang unang kakainin. Mga kapatid, ano nangyari? At ngayon sa ating kasalukuyan, kinatatakutan ng tao ang hindi makikita ng mga mata ng tao at pumapatay ng tao. Ano ngayon ang ating kinatatakutan na hindi natin makikita natin mga mata, ngunit pumapatay ng maraming tao? Ano? Ay hindi po ba itong COVID-19 na ipagdasal natin na hindi makakapasok sa timbasang Pilipinas? Ito another strand na naman of virus na galing sa Europa. Kung ang COVID-19 nanggagaling sa China, bakit na naman meron na namang another na matindi daw, mas matindi pa daw itong pangalawa? So mga kapatid, kaya po kanina pag-usapan mo na naglindor, sabi ko sa kanila, alam niyo po, all these happenings are already signs. Na first of all, hinog na. At we are on the harvest time. I believe we are on the final chapter of the history. At ang mahalaga lang po mga kapatid nga ito po, ang ating ginagawa ngayon ay pagpapahayag ng ating pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Sa gitna ng mga pagsubok, nandito tayo, ngumingiti, masaya, dahil sa totoo,
walang makapaghiwalay sa ating saya at galak sa araw na ito. Dahil sa araw na ito ay isinilang ang ating kaligtasan. Kaya po, itong Christmas napakaganda dahil ito po ang kabuuan ng pag-ibig ng Diyos. Kaya po, Christmas is all about love of the Father. Katulad ito na isang hari na umibig ng isang dalaga. Ay wala namang problema kung ang hari umibig ng isang dalaga, binata ang hari. Ang problema dahil ang babae ng kanyang inibig ay anak ng magsasaka. Bakit problema? Ay hari siya. Sabi niya, papaano? Ako'y hari. Papaano ko ipapahayag ang akong pag-ibig sa dalaga? Kayo ba? Liligawan kayo ng hari, di ba kayo matatakot? So nag-iisip siya ng paraan. Alam po ang ginawa niya, hinubad niya ang kanyang magarang na damit na hari, inalis niya ang kanyang kuruna at nagsuot ng damit ng isang magsasaka. At bumisita siya sa bahay ng dalaga at nung nakita ng dalaga na may parating magsasaka katulad niya, pinatuloy niya at malaya na nagpapapahayag ang hari ng kanyang pag-ibig sa dalaga. Ang itatanong ko sa inyo, sinagot kaya ng dalaga ang pag-ibig ng hari? O kayo dyan, Brad, anong sagot niyo? Sinagot hindi. Kayo, sinagot hindi. Sinagot hindi. Mga kapatid, alam niyo po ba? Hindi ko rin alam ang sagot. Bakit po? Dahil hindi pa kasi tapos ang kwento. Kaya po, abangan pa. Bakit? Dahil hanggang ngayon, sa oras na ito, ay patuloy na nagpapapahayag ng kanyang pag-ibig ang hari. At ang makakasagot lamang nito ay ikaw at ako. Bakit? Sino ang hari sa kwento? Ang ating Panginoon ay patuloy na kumakatok, nagpapapahayag ng kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Ang susunod na tanong ko sa inyo, at sasagutin niyo ako ng totoo, sinagot na ba ninyo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay mo? Amen? Amen. Congratulations! Palapakan natin ang Panginoon. Lord, maraming salamat po sa pag-ibig niyo po sa amin. Mga kapatid, kaya po kung titin natin ang ginawa ng Diyos, in fact, malaking kalukuhan Kaya po, alam niyo ba na until now, there are still Jews who could not accept what God did. They could not accept. And for them, it's stupidity ang ginawa ng Diyos. Biro mo, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at naging tao katulad natin. Katulad si isang tao na one time napakalakas ang ulan at nung tumingin siya sa labas ng kanyang bahay, nakita niya ang daming mga pato na babasa sa ulan. Naawa siya Tapos lumabas siya ng bahay, gusto niyang papasukin sa kanyang bahay mga pato Sabi siya, "Hey, mga pato, pasok kayo. Nababasa kayo ng ulan. Halika, mamamatay kayo dyan." Pumasok ba? Hindi. Nagsipagtakbuhan ang mga pato na takot sa kanya. Nalungkot siya, sabi niya, "Nako, sana magiging pato rin ako katulad ninyo para maintindihan ninyo ang gusto ko kayong iligtas
Mga kapatid, exactly yun ang ginawa ng Diyos. Nagkakataon lang na hindi tayo mga pato, mga tao tayo. At ang ginawa ng Diyos, nagpakatao siya katulad natin upang maintindihan natin sino ang ating Diyos at upang tayo'y iligtas na ating kasalanan na hindi natin mababayaran kundi ang Diyos lamang. That's the reason why He came down, forgetting Himself, being God, and became man like us. That is Christmas, mga kapatid. Kasi kung malaman na natin ang meaning ng Christmas, makakalimutan na natin ang ating mga hinaharap na problema at mangingibabaw yung gratefulness of God. Lord, thank you very much sa pagtubos niyo sa amin. Kasi kahit ano mangyari sa mundo, sa timbuhay, wala tayong ibang makakapitan, mga kapatid. Ang mga lang po na nakatayo tayo sa salita ng Diyos at doon tayo sa Kanya mananalig. Doon tayo sa Kanya umaasa. At tayong may pananalig sa Diyos, hindi tayo matataranta, hindi tayo mapapanik katulad sa ating mahal na ina, dahil alam natin na itong lahat ay mangyayari at mangyayari dahil kabahagi ito sa dakilang plano ng Diyos na ating kaligtasan. Ngunit, huwag tayo mabal dahil kasama natin siya. Pangako niya, I am always with you until the end of time. Kaya po, nandito tayo, ipagdiwang natin na masaya ang kaarawan ating kaligtasan, ating Panginoon Kristo. Lord, thank you very much for saving us. Bigyan natin ng malakas ang ating Panginoon sa kanyang kaarawan. Happy birthday, Panginoon. Maraming salamat po. Talakad ta po. At ngayon, ipahayag ta mo ang kasalpantayanan. Sa salpantaya, King Diyos, ipangmayupayang tuto. Lina lang king banwat yato. At kang Yeso Kristo, ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking paya ning banal Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Birhen. Lina sa lalam ng payang Poncio Pilato. Mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebie. Pepayta siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka ring mabie ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santos, king pangapatawa da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Ing Diyos kaya bitaya kang Jesus, kami ning maragol at tula at kapanaligan, manalangin tamo kang Jesus agino tamo at nga tamong sumabi, Gino manatili kang kayabi mi. Ulitan tayo. Gino manatili kang kayabi mi. Para ka ring magmasusing mitmong tula, king Pasko. Pasalamatan tayong Ginoo, para ka ring emenakit, tula ka ring karelang pibale-bale, kaya kabaning Pasko, manalangin ta king Ginoo. Ginoo manatili kang kayabi mi. Para ka ring anak ang matulangeni, pasalamat ta king Ginoo, para ka ring anak amanaya king karelang dake, king kilublob at saya, manalangin ta king Ginoo. Ginoo manatili kang kayabi mi. Para king sablang magmalasakit, magdalang kapayapan king yato, pasalamat ta king Ginoo, para ka ring bansang hanggang eni minalaban, manalangin ta king Ginoo. Ginoo manatili kang kayabi mi. Para king kasalpantayanan, amiyabe kaya katamo, pasalamat ta king Ginoo, para king mas matinding kasalpantayanan, amitulak kaya katamo, munye lalong maragula dake, kimbieta mo, kang Jesus, manalangin ta king Ginoo. Ginoo manatili kang kayabi mi.
para ka rin kayanakan, ang magkibalo kang Yesus, at ating kapanaligan. Pasalamat ta aking Ginoo, para ka rin mga nilangan at emikibalo king karelang pupuntalan. Manalangin ta aking Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabeme. Ngeni, adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Isus, mananusanang ing maya pabalita mitong kakya kami, magdalang ka panaligan at tula karing dakal, at ayran mong lugod kaya ka, akapatad mi at ginumanggaman kapilan. Amen. Amen. Otang diren laing suknaning hangin, otang saslag mo ring puso ring tao, otang nanakain kulening yata, pano bumalo at syunaing Pasko. Kalang ning Pasko, kalang naning Diyos, kalang ning banwa, parating tao, kalang ning Pasko, behit ning yato, kalang ning tula, kalang naning Otang alanong sandataring tao, otang ding sundang gawan mong panyaron, otang bilog namin saklang sigalon, malo mong malo at syunaing Pasko. Kalang ning Pasko, kalang naning Diyos, kalang ning banwa, parating tao, kalang ning Pasko, behit ning yato, kalang ning tula, kalang naning Kawang maglakad king kararumduman, asalang sulukarela ring toya, anak ni bait yaking lalabaga, intang laing kaligtasan tiyato. Kalang ning Pasko, kalang naning Diyos, kalang ning banwa, parating tao, kalang ning Pasko, behit ning yato, kalang ning tula, kalang naning sana king yato wiral katuliran, sana laganap na ing kapayapaan, sana king puso ning tao lugod na, sana king yato aldo aldo Pasko. Kalang ning Pasko, kalang naning Diyos, kalang ning banwa, parating tao, kalang ning Pasko, behit ning yato, kalang ning tula, kalang naning kalang ning Pasko, kalang naning Diyos, kalang ning banwa, parating tao, kalang ning Pasko, behit ning yato, kalang ning tula, kalang naning Manalangin kay kapatid, ban katamong daon matanggap harapan ng Diyos. Tanggapan na sa aning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurit kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, amay payang tutu, pikikasundo na kami kaya niting magligtas ng obrang Kristo. Mananunusanang ingayon mi kay Aldo iti, ibayo na karing puso mi, in pamakikasundong ito, at makaibig ang ganap akapriyan kaya iti aduan mi, king lagyo ng Isus, agino mi. Amen.
ing Ginoo manatili kya kayo. At keka Iyat na antimurin. yuring puso yo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ang Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunipin karapat dapat at matulin. Ing pasalamatan na kang parati at tuman ka rin. O ikpa, Diyos nga lang angga at lubos mayupaya. Kapamilatan ng Iso Kristong Ginome. King Aldo iti, sinlagya in metong abayong sulo king yato. Ing Diyos, mikisan metong ya king tao, at ing tao naman akasan metong ne ing Diyos. Ing alang angga mong amano, bisana na ing kakang kenon, at inalila ng biye, ing kakaming kamatayan. Tutuyang pagmulalan iting pamisan metong ning Diyos at ning tao. Mabalik ng Kristo king tao, ing kalam ning biye alang kapupusan. Ulinita, kabil sa blangkore ang hel karin banwa. Dalalit ming kakang ligaya, na makyabilan to ng babyo kapulan keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya. Lipluing banwa, lipluing yaku, ikakang ligaya. Hosana, Hosana, ikakakasata asa. Hosana, Hosana, ikakakasata asa. Daratan, ing lagyuning Ginoo. Wan yaring daratan, ing lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, ing kakakasata asa. Hosana, Hosana, ikakakasata asa. Ikakakasata asa. Tunay kapin banal o ikpa, ikay paribatani sa blang kabanalan. O linita, pagparalan po, pabanalan mo sa tingay kay Espiritu mo. Ban paragya kami, malyari lang katawan at daya ng Ginoong Kristo. Bayo, mida ko sa loob kay pamalas at kamatayan. Kinuha ni tinape. At pipasalamat siya keka. Piraso ni. At binya karing disipulo nga na. Tanggap iti kungan. At kanan niya. Iti ang kinakong katawan. Amidang parakya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuha niyang kalis, pasibay papasalamat kay ka, at binyang kalis ka rin kayong disipulo nga na. Tanggap mo iti akongan, minum ko kaniti, itiya ing kalis ni kanakong daya, ing daya ning bayo talanggang tipan, ami bubo para kya kayo, at para kasablang tao, ban kay tapatawaran ng kasalanan. Daptan iti bilang kabigaganakan kanak. Ipasyag tayo misteryo ni kasalpantayanan. Ikristo
pera at datang iyang asibayo. Inyang ini, gaganakan mi wigpa, ing kamatayan at pamayublan ng bibe ni anak mo. Darami keka, iting tinapi ning be, ting kalis ning kaligtasan. Layo ming pasalamatan keka, ipapalyaran mo kami matampang, talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba mi pagamawa mo kay kamingan, sanang misulusulok yung katawan at dayang Kristo. Tipunan ang kiting meto ni Banal na Espiritu. Ganakan mo ipa, sa iglesia magkalaganap kay meto yata. Ban mi ganap yak king lugod. Kami ng Francisco, kaming Papa, Ate Florentino, kay kami Arsobispo, Ate Sablang Obispo, Ate Sablang Pario. Ganakan mo na naman, di kapatid mi painawan at manisag nimeda Sablang miyangon na biya. Tanggapan mo sana, kay maligaya mong arapan. Pagkaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkabit king biya, alang angga. Ban kayabi na Maria, Berendo ng Diyos. Kayabi ng San Jose, kayang espuso, kayabi ng Apostol at Sablang Santo, tinupag kimal mo kablang kiyang kakabaning panahon, puriyan dagat paligayan, kapamnatan ng Iso Kristo, kaya kang anak. King kapamnatan ng Kristo kambenat kaya ipamaypain ito kagum ni Banal na Espiritu, pupandakat parangalan, manggaman, king alangangga. Manantay kapanaligal sa kulkiig pa, karimang tiro na kaya katamo ng Ginoo. Kami ikayayan mo, ipamit panilog mo. Ket isulit at ibanwan, ikakanan ay-aldo, ibiyemo ket kami, ingalongeni, ipatawag mo ket kami, din sa langit kita, ating pangangalawan ni, karing ikasalang ket kami, nagaemo ket ay sa uling tukso, unay ikapuso kami, Imano. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalob, ing kapayapan, king panahon. Ban king kasapan, ing kang pakalulu, parati kimikapos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kami ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Iso Kristong, kaya kaming darapangabos. Muling kayayan, ating kayupayan, ating likayan, hanggang di alam O Ginoong Hesus Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babi ko kaya kayo.
Emo sa babalikdan di ka kaming kasalanan, nunelawan mong kasalpatayanan kaya ka iglesia, at pumayapan mi, ampun bilugan, ang pangking kaburian, ikang mabibiyat wagari, manggaman, kingalangangga. Amen. Ing kapapaning umanatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Kapatadi pakitang ini makamitong tamo king kapayapan. Greet one another. Peace. Peace be with you. Be with you. Nyo, ing kordero ning Diyos. Nyo ang malalako king kasalanan ning yan. Mapaladlar mayas king apunan ning kordero. Ginong, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas may nga mano mo, pumayap na ako. Paganak ako, poda pong magkomunyon tamo, row by row po, yung pamagwal ka rin kaya kakatamon luklukan. Iasis na katamo po ding Hasarets. Salamat po. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul found its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, Lord, divine, oh, night, when Christ was born, oh, night,
yung kaya beming sisimba king live streaming, si Claude tamuban pa nga dyan, ing dapat ay spiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka, dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E musanay paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamongan po. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamate na karing dakal a tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang atyu king pamangailangan. Ipaniga pumike ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye, ampong mag-ari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, e musana pisawili, ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo, igpa, inganak kami bait ngeni, yain tala pagligtas ni yato, giwa na kaming kekang anak, sa lubungan na kisana king kekang kariyan, anong nuya mapiyat magari kami mo, manggaman kingalangang ka. So first of all, pasalamatan natin ang ating choir for the very inspired songs. Palakpakan natin sila. Thank you very much. Pasalamatan ang ating mga servants this morning, our commentator, lectors, our MDC, our usherets, our collectors, our Knights of the Altar, our MDC, other religious organizations who are serving us this morning, those who are maintaining the cleanliness of the church. So thank you very much. Palakparin po natin sila. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo.
at kay Kaungan na I'm so impressed sa ating misa ngayon. Nakaparami pa pala din po natin no, na nagsisimba kahit yun po yung iba ay na-deprive na makapagsimba, lalo yung ating mga kabataan. Let's continue praying, mga kapatid, na sana po ay matapos na itong ating inaharap noon pandemya. Let's continue praying. So palapakan natin lahat dito. Maraming salamat po. In Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. At bendisyon na kaning Diyos sa mayupayang tuto, ingig pa, ating anak, ating banal na Espiritu, Amen. King kapayapan at lugod King Ginoo. Salamat, King Diyos. So thank you and Merry Christmas po sa inyong lahat. Maraming salamat din po, Among. Palakpakan tayo rin po yan. Ang Pasko ay sumapit, tayo'y magsiyawi, ng magagandang ibig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nasidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog na tanging aral. Bagong taon ay magtagong buhay, nang bumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganan. Tayo'y magsiyawi habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo'y magmahalan, ating sundin ang tituwaran, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Kalugrang kong kapatad at kalupang bininyagan, kilubda rin nga pa to Dominguna ning Adbiento, at yung katamong Siyam Aldo, rin katamong Simbambengi o Misa de Gallo, katamong Pisyag, yung katamong Kasalpantayanan, Panalangin, ampong kapasalamatan king Diyos. At ngayon mirastana king katamong pigsadyan a panahon, yung panahuna, yung Pasko. At katanda kayo ngayon yung pigunaman tayo, iting panahon at nanong panagkat na kekatamo. Muna iting panahon nagyaga na katamong manatili, king kekatamong pamipasyag, king kekatamong kasalpantayanan, king kapaniwalan tamo na yung bait ng anak, Birhen Maria, yung ginutay sa Kristo, ya intalapagligtas ning mabilo gayato. Kapamilatan ng Jesus, ing Diyos, may kisaw siya kekatamo, libanin kekatambye, niya kapilan man, eta na magdili-dili, kaya betaya. O yan yung kakatamong mumunang dapat papanatilyan at sasalpantayanan at papasyag. Kadwa, ing manatili tamo king pamanalangin. Banadwan king Diyos, so panakatasan ng manatiling tapat king anak ng Yesus. Kabang panayin tayong pasibayo, king kayang pamagbalik, bang kanita yung inumpisa ng pamagligtas ng Diyos, king pangabait na at pamagkatawa ng taong Jesus, ita mo naman, kaya katamong pagsadyan, yung tauli ng panyatang. Naputan datang yung pasibayo, idaki na kaya katamo yung kayang kadyosan, lubusan ng pagkalup kaya katamo, yung biye alanganga. Nya panatilit ang manalangin, gawa na katasang karapat dapat, tanggap king biye alanganga. At katlo, iting panahon, agkata na katamo naman manatiling pasalamat. Pasalamat king Diyos. Uling ining kakatamong Diyos, kapilan man nakatamo pikarini. Kapilan man nakatapa yung gulutan. Kapilan man nakatapa buren, king kakatamong kabilyan. Lalong-lalo na ngayon kapanahunan na tiyutam king maragula pa mangailangan, king kayang sao. Manatili tamong pasalamat. At malyari tanggawan nini, nung apusan tayong Birhen Maria. Balikdan tamo,
at kilalanan ing kayang papakit aganaka ing sintingan na ning biye at ing makapagmulalang lugod apapakit na king kakatam pamibiye-biye o iti ing kakatang isundong pasalamatan. Inyasat, puriyan tayong Ginoong Jesus kaniting Pasko. Sambantaya ing Ginoong Jesus kaniting Pasko. At magsayata mo king Ginoong kakatan talapangabos kaniting Pasko. At tanggapan niyo ang bendisyonan ng Diyos, ngigpa, ang po'y anak, ang po'y Espiritu Santo, mangat mula sana king lugod at kabanalan ng kakatamon talapangabos, ding pusuyo, ang po'y kayong pibali-bali. Merry Christmas po kay kayo.